Anyang laki din! Hey! Salbag ti amin na salbag! Salbag dumanan inton madamdama! Inton rapi! Sagpanag! Aging kaal daw sa grapi manayin! Salikide! Ay, apo nga, nabarbartak ka man na niya. Anya kamad nga. Ha? Ay! Si kamagayam, Maria. Kitam ka di dayta. Gapoy ti kinabartak mo. Sa anak pa yun ang mailasing. Anya kamad nga. Makauma adi ti kasta nga ugalim. Ano? Awan lang nga ro doon di maitultulong mo kanya kaya. Ay, nagadumanan nga ibagbagam. Oh! Ay, nukas talata na kanayo nagsinatalaangan. Makauma ka nga. Anya? Nauma ako ni ti kasta nga aramid mo ya. Napatpatag pa yun ti arak ng datao. Anya lakit din nga. Ay, awan mo, Turyong. Ipangpangrunam to mo nga may, hindi ta kinaartak mo. Ana? Anya ngay ita, pinanawan na kan ni Maria. Nagsingpot ni Maria ngam inabusom to mo, ti kinasingpot na. Ay, uy, ngarap na na. Kasa una yung babaway, ngam talagang empay-paiso na, tipim manaw. Nagawit na ili da, nana. Yung tugo na liwliwa. Liw-liwa nga ibagbagamat. Ay, talaga nga awan ti umuna babawe, Turyong. Maamiris mo laang ti kinapatag ti may sa abanag, wano may sa atao no awan ton a makitkitam. Ay, Adal day taken ka, sapay la kuma, tanoad dan tumadan, ti sumaro no a babae ti biyag mo, ay kat baliwam kumamatan ti kinamanginom mo. ay, una na. Magbalbaliw ako na talaga. Talaga gaya mapinanawan na ka ni Maria, pare. Ha? Asino mo, tichis-musa na kay bagay iti day taking ka? Burloloy? Nay, saan ka namas daw, pare? Amumot ang tao dito lugar tayo. Naparpartak nga agwaras ti chismis, ngam ayuda. Ay, sa bagay di ah. Ngam pudno, pinanawan na kan. Si kaki di mo. Way, pinanawan na ka. Nya laki din. Ano nya? Naragsakan, tanasong bata kong di saludsod mau. Agpiyastakan. Awan na nga ron, pare. Sapay pa naglalamag kita. Kaasi ka mat, ngawan kakap-kap mo, Turyong. Saan apari ko dahi ta paray? Iti dahi to yakin na taer kaw. Parikot ko aya na kita. Pulos. Anya? Nagaduli tayo, iigin no talaga kayat ko paray. Oray po utam, into no may alawas, at da isang pagkaw ko naktumay. Dahita ka man, pare. Kas ka agsuksuk at itikawas no agsukat kay ti babaya. Sana all nataer. Nyalari. Saan mo't apan ng ilastaw, ngam no bilang taaklunan na. Ada mabuko ko apalay. Yeah. Ha? Wain basyang. Puno ti bagbangak. Iso asapay ako mataklunan. Nakaw. Promise. Saan kanto pulos nga nagbabaway? No siyak ti ayatay mo. Kin ipatag mo. Agbiag ka akas na prinsesa. Kung tumay. Sapay la kumatapod no amin dito ibagbagam, Turyong. Apay, anya ti panagkunam kanya. Ulbaw. Sana ang ulbo niya. Malaksi ti kinataer ko. Sana ang ulbaw do. Puno namin ti bagbaga. Basyang. Kaya't mo asawan, inyawin mo, ti bagbagam ang babae, pare. Ay katuwi na. Apay kapaw. Nyalaki din. Talagang impay-pay sumada. Ngam, nasingpot ka di mo lang nga kasi ti kinasingpot ni Maria ite. Amangan ki di mo no saan tumanan ang makaanos kang ka pare. Si kaki di mo pare. Kaslamla ko na nakalalas ti ugalik mo ta. Saan mo dakas sa pare? Naku naklang
Tani Maria ngamin ide, kat inananusan na ti kinamamartag mo. Basta tinapatag itake, adan ni Basyang itibiyag ka, oh. Sapay la kawa nga ron. Tamaanusan na ti ugali kan aramid mo akaskin ni Maria, pare. Ay, iki di abiyag. Salbag. Hay, salbag manay. Unay kan? Nabinta pa yung kastakit din tira aramidam? Idi kalman, napan ka iminom. Sa ita, nabarbartag ka manan? Ha? Naglamok lang nga rodan ti panawon. Imbes nga adda ka diti balay akakinapkap ko. Ngam saan mataray tamot arak ti mapan mo sangsangwan. Ay, salbag kiti! Nagado ka nga mo. Igidgidan mo ti panagin inom mo iti nalamis a panawon. Papananangay no san alumsak. Hay! Lalaki, hindi nga ibagbagam lumlumsa nga. Apay, kamoy. Pudno, matsan aya. Naglamin lang nga rodan. Uminom ka pa'y. Nagbatit lang nga rodan. Sakit lumsak. Ay, anya lakit din. Kisulnutin, Yaman Sulnotan niya. Ay, nukas nalatan na ka na yun. Jaklam, Monturyong. Nay, sumipngatan ngam umay ka dito'y balay may ngagkat katawa. Oh my God, pa ipapas ti pa nagkatawak na ana. Ha? Nagkarumot ti kabarbaro a girlfriend ni Toriong. Hay, no kasano ti kinasingsing pati din ni Maria. Isumot ti kinang iyong ngiwat ti wanan bay na babae. Aniya? Nakapigpig sa tingiwat nga. Nagpasit ka no, ti mabagbagi ni Toriong. Sakit, uminom pa iti arak. Igidgidan na itinalami sa panawan. Papanan na ngay ka no, saan alumsat. Ay, chismosaw. Nakangagamot iti dayta. Ay na, amuyo matan. Kasla adigi lang tinagbagdan ti balay mi katakwada. Nangagko pag sarasaritaan data na barbartek ngamin manin ni Toriong. Ay, una yung talumsak. Nalabas. Wan, lumsa ka talaga. Pudno man ngamin nana. Naglamis ti panawan. Sakit arak pa lang ti kanayon na nga inuman. Lumsa ka talaga. Ay, uray po utam nana. Saan ngagbayag? Panawan daman ni Toriong. Salbag! Nukas tamlatan na ka na yun. Nasaysaya at pa'y panawan kan, Turyong. Anya? Ay, unay kan pa siya. Saan ko mamakasta mo? Awan lang nga ro ti maitultulong mo kanyak. Di ka pa'y maitod ti pagragsakak. Ay, salbag ka. Unay mo irawot na mo kami mo dahi tuwin. Ayak! Dahi tala inom mo ti amom nga aramidan. Tunggal sumangpat ka. Limsak! Panawan kan kunak tumad. Nagrabaw mo tin. Dahi tarason mo ba siya? Dahi talaka mo limsa mo ti bagbagam. Nga laki ni. Namabartak ka. Kunamlan asino ka agpuk-kapukaw di tayo igid. Ngam inton makaawid ka. Limsak mat. Ay, salit! Ay, pangasim mo ba siya? Saan na kumama panawan? Kasano ako ngayon bilang lang. Ay, makamu ka! Iso siguro pinanawan na ka ti girlfriend mo, edi. Gapo iti kasta nga aramid mo. Ay. Nagbatit lang nga rodan. Inom ka pa'y lang nga inom. Ha! Panawan ka kunak tomat! Ne, itaman pa saan ka amatagtagari, pare Toriong? Nako, nagunag pa iti sinnaay mo, pare. Kasalada na unag ka pang panunutam, ha? Pare ko kuman ni Basyang pare. Ha? Tapin ni Basyang, pare. Pinanawan na ka man, ay? Saan pa'y magkidi, Ang kanayong ngamin nga iso ti bagbagana. Ay, pare, amangan mo't ngamin, upod no tinadamak ko. Ha? Naglamin lang aro dun ti panawen. Arak pa'y lang ti kanayon mo sangsangwen. Papanan lang ay ngagpaiso no saan alumsag. Anya? Nakadamaga mo iti dayta mo parilando. May lumlum sa nga. Siyak pa'y, mangag ko amin ti saan amang mangag pare. What? Nagbatit lang aro dahin. Sa lumsag pa'y lang. Papanan na ngay at talaga. Ay, panawan na ka nga talaga.
Pare ko kung harap pare. Kasano ako ngayon panawan naman na kasi tinaramin ni Maria. Unay, ngagpaiso tibiyag ko na ya. No ni Maria kat pinanawan na ka, gapo iti kinamamartik mo. Ni ba siyang mat ita? Panawan na ka, gapo lang iti rason alimsek takiret. Anya laki din pare Toryo ngayon. Nakababae, napaka-istoryaan ti lalaki. Ngagpaiso. Pangaasim, abasyang. Idisam na kita pag ngayon mo, pangaasim. Sana kumama panawan mo. Ang niya mo dati mo. Awan, di makaanus kan ka ako naktumad. Ay, kwa. Ikarin, nagbalbaliw akong basyang. Basta sa anak lang nga panawan. Ay, saan? Diyak lapat siya na ita, karing-kari. Nawayakan, nguminom, ka na kay kahit mo. Ha? Di pa lang agnan alumsak ti salit. Anya? Ay, talaga ka di nga iso lang ti pare ka muna italimsan. Katuan! Ah, Imbes nga agsapol kay ti solusyon tapno saan alumsak, ngam saan mo takarkarwam laang. Gapo iti kay inom mo iti arak, igidan mo ita pa naglalamin, awan lang arod na baten. Aha! Awan ti babaya makaanos kan ka kunak tumat. Day tala inom mo ti pangpangrunam. Ay, anya laki din. Awan mo Toryong, awan mo na talaga. Hoy! Ay! Chokoy! Saan ka mama? Kung manatawa nito. Nagalas ka baklaw. Awanan, pinanawan na ka ni Basyang gapiti parikot na kin ka. Anya? Ngampot numat nga minti kanayon na kay magbagaken ka. Akanayon kumatamang mangag. Tanagpig sa akin nga rutangiwa na. Naglamis lang nga rodon ti panawan. Sakit igidan mo pati kanayon nga uminom. Papanan na nga, saan alumsag. Ay, sumardeng ka ta napudot ti ulo kita. Oho! Napudot dami na babae ngayon awid mo. Kat pagpapanawan da kan. Gapula ang ditakirat alumlumsag. Anya laki din. Nita, ituloy na jo! Nay, Makapalag! Naimbang pa kanyang. Taurag ag-ay sa aming aglawlaw. Ura ibagada abakla kasan alumsag. In fairness. Kaya't wasawan, awan manan ni Basyang nagtalaw manan. Katuan, nagtalawan. Tasigun iti nang kasanitaan day di na minsan narami. Kanayon ka no alumsag ti karet ni Toryong. Gapiti kanayon na pa naging inom. Ay! Anya? Ay, uray day tan arason. Ay, oras siya mat anana. No kasi siya mat lang nga nagbati lang arudan. Sakit ka namin pa lang nga uminom. Ay, talawa ka talaga. Ay, sika talaga. Makanaanos mo, titikas niya tao mo. Naglamin ti panawin ita. Imbes kumaakadwan na ni Basyang ijibalay da no kas diyang awan trabaho na. Saan man? Taarak isang sangun na tawa ng bain. Anya ngay nga raw, pag nakman na Anya nga ita, tinalawan da lang aro ti salit at Toryong. Ni Maria Idey, saan akas na tirason na no apay at tinalawan na ni Toryong. Parikot na laang, ti kanayon na pa naging inom. Angam ni Basyang, ti parikot na ti karat na alimsak. Ay anya lakit din, nagrabaw. Ay napaw, kunak laki din wa sino ti kasla nakakaasi ang masabat ko, si kamagayam Toryong. Nana? Kasla nakadagdag ti parikot mo, iti kasta langam. Kailiw ko nga minan. Di ba siya? Nana? Ha, apay talaga ka di asaan nga agsublay. Awang nga rin, nana. Saan nga agsubli na ijay? Talaga pinanawan na ka. Ay, basol mon sa mga me, no apay pinanawan na ka ni Basyang. Unay ka na ya, Toryong. Ay, makapasin na yung harap na, nana. Parikot nan sa kanong aminti kwa. Kanayon alumsak. Ni nana mo. Pudno mat, dayta ka no ti parikot na kan ka. Ay, apo aya, no ni Maria Ide, anak kasingsing pat, pinanawan na ka, gapulang iti kinamamartek mo. Gamita, pinanawan na ka ni Basyang, gapulang iti kanayon alumsak.
Ay, anya laki din. Chismosa talaga na dyan bakla dyan. Wan, isaw tinanging baga kanyak. Ngam amin ang manwan no saan. Day tatipod no. Di kanto mga minbaliwan na ita kinausam mo iti arak. Anya nga ita, pinanawan na ka lang around. Awan mon pare. Kasla binagkat mo ti lobong, iti kasta lang ati rupam. May isa ka mo, pare. Imbis nga i-comfort na ka, kumpare. Basta pa lang, di magbagamay. Comfort nga ibagbagam mo nita. Kat basol mo matinamin. No apay, apampanawan da kadag iti babae ngayon awin mo. Una eh. Pare, dahito lang ti may bakakan ka. No amom nga min abatit, saan mo nga igiddan ti kanay na panagin inom itaharak? Sakit naglamin ti panawin ita. Papanan lang ay, no saan alumsak dayta. Sana ya. Ay, si kaki, di mo pare. Makapasair mo, tinitirik na dito nga ibagbagamay. Oh, Ay na pare, ibagbak lang ti pudno. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Nabartag ka manen, manong amansyo. Sa dino tinaggapuam. Sa dilo kumabal. Igaili mo na. Inaldaw samot nga agpaili ka. Naimbagman ta, da kwartagas gastusam. Wah, anda. Sakpay di ko lang. Imbis nga idulin mo ti kwartam, tapno adda igatang mo iti masapsapol mo. Saan mo taarak mo ti pangpangrunam? No si bibiyag pa iti asawam, sigurado a pagsasawan na kadayjay. Basta talaga tibiyag kapsa. Masapul kang indoor tayo ba? Oras ang paminsa. Ang lalaki din Sobramat nga minday ta panagin enjoy mo. Tay kunada nga rod, lahat ng sobra masama. Saan samat nga amo ti anak mo ti kastangar aramidem? Wah, saan lalaki din ka bagay? Amok na naramilag. Ha, saan na masapul ang mamuan nito? Wah, awanan sa ibagam. Mapalilan sa gawin. Ha? agkapitayo pa, yan ti Sisil. Agyaman naklaunay, edo ka anakan. Anya nga minan ti gagara, manti. Imayak, tanapatag ti ibagakan ka. Amom ka de, ti araramidan ni tatang mo. Ha? Apay ni tatang antay. Inaldaw amabartag. Jak amo, no sa dino ti pangalalaan na iti kwarta nga igatgatang na iti arak. Anya laki din ni tatang. Inton kwan, ibaga naman nga danasakit iti bagina. Day tangarod kaanakan. Mapan mo bisitaan ni tatang mo tabagbagaam. No siyak akabsat na, di nak matipangag. Masapul siguro a pagsasawam sa agnakam. Tatang, umayak man. Dati gagaram. Nadamag ko nga, barbartek kayo ka no, isang imayak. O sino mo din nakadamagamitin na ita? Nga ti Sisil ah. Oh, ang lalaki din ni Cecil. Indaro na pala ang kanga. Kitnamnamin sa laang mo dayjay. Napagbalinan niyo pa ilang nga ulbod ni ante. Pangasyo tatang. Nawan ti daddo mga ramidin niyo. Maturog kay gidi. Sana tila papapanan niyo. Sana gaputawan ni nanang amang bagbaga kada kayo. Kitag subli kayo manan iti sigod a bisyo yaw. Anya laki din. Ada ka matgaya man lakay. Kasangsangpit ko laang bakit? Kat, kumusta mo't ni tatang ijay? Nagsuker nga raw bakit? Nakitak ti ado abuti ti arak iti balay. Sa bali pa'y manan ti arak iti inuman. Ay, ang nangalaan na nga iti kwarta gasgastusan na. Ay, dahil ti jak amo bakit? Di namot nga raw ibaga.
Una yan ni tatang. Di na panunutin si salunat kin masakbayan na. Jak amo na niya ti adday iti kapanunutan ni tatang. Jak amo na niya ti adday iti panunot ni tatang. Saan na mabagbagaan? Bakit? Sisel, ading ko. Sisel, umayak ba? Anong amansyo? Ano ka? Kanya ta nakasako, abi nagkat mo? Ay, mabalin ti makipakan. Na, apay, awanan ti bagas mo. Naibos nga rutan. At datiin na po'y, isuna laeng nateng ti sida. Kawan na tuba. Ay, anya kalakit din manong. Si ka lang arudan ti makipangan, agpili ka pa'y laeng iti sidaam. Mala, mangidasar ka makaroon iti kanak. Mabisina launay ka. Sa dino ti papanamaya, badom samet ta nakasako abi nagkatmaw. Mapanak iti ayan ti anak ko kabagas. Pinapanaw na kami nun ti nang ilakwak iti dagaking balaybe. Anyat ko nam. Inlakom ti dagaken balay apag nanaedam. Huwag, kabagas. Ay nagloko kan. Isumat lagayam nga adu ti kwartam. Naibos nga roon ti bayad na kabagas. Ay, talaga adi ka agpampanunot, manong. Asino tinangibagaken ka nga ilakom tinakaysaadan ti kalapaw mao. Puuna yan ti kasta. Anya tayo tayong sako yo tatang. Dagiti kaus ko, anak ko. Sa dino ti papanan nyo aya? Ay, kwa? Ay, mabaling ka dito makipag na dito yung balay yung anak ko. Apay ti kalapaw yung ay. Awanan. Sabalin ti making kukoy ti kalabaw. Agraman daga anak ka isaadan na. Anya? Ay, hindi kay maawatan tatang. Inlako ko, anak ko. Ha? Anya laki din tatang. Apay nga inlako yo ti kakaisuna adagayong ay. Di yo pa'y mo't impakpakamo kada kami. Ayan tinaglakwan yung ay. Awanan ah. Di tayo subyan tinapalabas anak ko. Sambod lang na may suble. Wen angam san mo't anasaya ati kasta nga inaramid yo. Ayan nga ti bayad na. Naibos nga rutan. No kasta, bisyaw tinangigastusan nyo, itinaglakwan nyo. Nailaw anak lang anak ko. Anyangan. Ay, mabaling ko tiyag na dito yung balay oh. Ay, kasaritak ko muna ti asawak tatang. Saan ang mabalin na siya klaang tagdesisyon? Anya tar aramidin ni tatang dito'y balay. Kun anya di nakasako a binagkat na. Bado na dagi jay bakit. Anya? Inla ko na mong aminan ti balay kun dagana. Kaano pa'y? Hindi na palabas at tawon pa'y siguro ah. Iso akayat na ti agnaw dito'y balay. Tawanan kwarta na. Ay naglukon ni tatang. Kahit, anya ngay bakit? Okay lang ka di king kang agnaw ni tatang dito'y balay? Ay katwanan ah. Awan mo't sa bali apapanan na. Tagmay-may sakamot nga anak da iti day dinanang. Ni, anya tar aramidin nyo dito kusina tatang. Ha? Gadi mang angot ko. Ha? Ay, tay inlutok a pangaldawan tayo tatang. Sinigang nga babon. Gusto ka na. Wen, numabisin kayo, mangala kayo laang iti plato yu, tamangan kayo. Huwag man nga raw. Mabasi ng launay. Addain na po'y iti lamisaan. Ang yaman ng launay. Sige, panawan kayo pa'y. Saan pa'y ngamin anal Pastor Aramidak ijerwar? Da kayo matanti makaamu amangan. Itlog man, Mari Carla. Anong titlog, Mare? Isulaangan ati si daan may kadagiti ubing, Mari. Katikar ni aginatang mo nga itay. Ay, hawanan, Mari. Kinuntrata damutin. Kinontrata? Diyak maawatan ti kahit mo asawon, Mare. Inibos ti rawat akatubangak, Mari.
Anya? Nabaulan na nga inibus ti may sa kilo a karnit baboy? Un mare, awan matanti karni ang makitak. Sa baulaangan tinagbati iti kasirola. Ay, oo na yan. Rawat mat gayam ti katugangan, mare. Un nga rod mare, sa anak mat nga imot iti panagkunak, ngam nalabos mat ti kasdi nga inaramid na. Sige mare, mangtad ka mangki di iti itlog dita. Isupay laang ati anusan mi asidaang. Anya ngay nga rod, anya laki ding. Kumusta matang tibiyag mo dito'y manong amansyo? Ay, bayat ta ka bagay so. Lumukluk magkabayan. Wala. Kasa talaga nun naimas sa kanayon ti sila. Naimas magpiman, ti luto, ti manugang ko. Ay kat nasaya at nga rod ano kasta. Ay wan gayam, adati inyag ko anateng kan prutas. Kwarta ngay. Awan itid mo. Naa, ad-anwam ti kwarta, kat saan kamat nga gasgastos dito'y. Usto nga minan ti bisyo, kabagis. Day ta bisyo, tinakay sagmakam. Isong agnakam ka kumamatan. Kan no adda mabalin mo apagtrabahuan dita. Agtrabaho ka, tapno matulungan ti pamilya ti putot mo. Mangantayon, Risa, bakit? Ay, pam nagitiubing dita. Wala kay, mabit lang. Ay, sus. Anya laki din. Awan mo tinti adobo asidami ko ma. Tatang! Tatang! Apa ka na? Umay kayo mampay dito eh. Oh, kanya na yan. Kanya tiba kam edaw. Ayan nga ti adobo asida tayo. Nay, kurak laki din nun nangang kayaw. Apay, sindayo amin. Kambo ka ka nangang kayaw. Anya laki din ni tatang. Ha? Tunggal da kayo ti umununa amangan. Maibusan mo tinti kabalayaw. Sorry ay. Diyan mo nga minambo saan kayo panangat. Mabisina ko na yung ngamin. Iso basta nanganak lata. Diyan na nakita kasi da. Unayin ni tatang. Agasim nga na dyan. Nabailan na nga inibus ti adobo. Bakit? Kano idi pa'y akas na ti aramid ni tatang lakay. Talaga arawit. Saan laang anam na minsan nga inaramid na ti kasta. Ay, yakamon. Diyak mabilang no namin ano nga inaramid na ti kasta. No daduma, uray ilimeng ko, mabirukan na latamit. Sa anak nga imot, ngam sobra mo ngaminan ti kasjay. Di na amo nga ibatyan ti kabalay na. Dahita ti jakkayat kin tatang kahit. Kasaritam ipalawag mo anasaya at kankwana. No daduma, mabainak mo't ngaminan ang mga ibaga kankwana. Ta mga no panunutin na nga imuta. Kitain nyo man yung tasida tayo, tatang. Ah, Amangan ko nak, no kontratahin nyo man ay. Saan kami payanangan? apay akas tamot hindi bagbagam sa kaedo. Kas lasandak mo nga aman o kas talag. O na, nasakit na akong mo. Talibre ti panagnaid kan makan ko dito balayo. Sana kasta tatang. Tikayat ko laang, kat ibat yan na kami mo't iti sidaan mi Kanayo mo aming umununa kayo amangan. Kung ibusin nyo mo't ti masida. Saan ako namangan? Kukayo tayo lutayo. Anya? Nakaimot kayo launay. Nay, sa dino ti papanan nyo tatang. Insa ko yung mutin, nagitigamit yun. Pumanaw ako nito na ito ang lugar. Anya laki din ayan ni tatang. Saan ka mga rabrabak? Talaga pumanaw ako. Saan ko ngay pilit ti bagik dito? Sa dino nga ro ti papanan nyo ay. Makamuditan. Ay di kayo agar aramid man tatang. Awan ti imbagami, apumanaw kayo. Awan na. Ngam nasakit mo ti kasde parang sasaw kanya. Pinalagipan kayo laeng, tapno intun sumaruno.
Kat amuyo ter aramidin nyo, tatang. Wow! Oran dapat si bagbagam dita. Pumanaw aklat ta. Pero yan! Anya? Limabas ti katugangam itay mare. Adamot imot na anak kasako. Sa dino nga iti papanan na. Pimanaw, tagimura, mare. Anya kumati makagapo agim mura. Kinasarita lang nila kay ko may papan iti si dami. Isumat tigimuraan na. Anya nga iti ko na nila kay mo. Di yukot ay aywan tila kay. Saan pa'y laang tapno maamiris na tibidot na mare. Nubaybayan mi ngamin, amangan nudi na baliwan ti kasdi nga aramid na. Kasano mga ngamin, idi adda kwarta na, tilanap na panan na. Inla ko na tidaga ken kalapaw na. Saan nga amo ni Edo dayta? Sa ita, isopay lang ti kasta. Sa bagay mat kit di ah. Narigat mat lang ti agul ulimak no daduma. Pag naunak pa man, ito'y balayo, kabagis. Apay nga adda ka manen. Kunak man numayat ti biyag mo ijay ako nam. Kita limok magkapayan. Makapaupay na mga ngamin, no daduma. Anya tinakaupayam aya? Nakaimimot naman. Anya? Dahil tatipod na. Oran ni Edo nga anak ko. Naakaran mo tani ti kinaimo. Awan matan ti prito abangos nga ingkabil ko dito'y lamisaan itay. Oh no! Ay, kabagais! Umay ka mampay! Apay ka di aya. Awanan ti adwa sa ludsod! Basta umay ka! Oh, turbo ka lang unay mo diti panaturog kabagis. Apay ka di aya. Asino tinangibagakan ka nga ibusam ti prito abangos? 5 apiraso dayjay! Saggay sa tayo kuma! Ay, ka. Sinda ko na. Sayang kami no, mabanglas. Na, di na kang pinanunot mait. Anya ngayon ti si daan mi ita. Tiamok kami ka, nalpas kayo na nga. Anya lakit din ti kastamanong. Rawot ka mat gayam. Amangan mat no day ta kinarawot mo ti makagapaw. No apay ako nam nga imutan da ka ti manugang ken anak mo. Wah! Awan nagdumaan yun si Dadya Arisa. Ay, saan mo't ngamin amabalen nga ibusam. Nagalas ti kasta. No sika ti umuna amangan, ibat tiyamot at ikabalay mo. Kano adda ti mabalin amay tulong mo kadakwada. Aramidam, tapno maragsakan damat ken ka. Nasayaat mo tinagawit kayo tatang. Sa dino tinagkapan nyo. Iti ayan ang Team Cecil. Kahit anya nga ti plano yo ita. Agsubli akong dito balayo. Saan ang nasakit tinakam yo kada kami nga agasawa, tatang? Sa anet. Anya ko matipagsakitan tinakam ko. Kat bidot kumot dayjay. Sigurado kayo tatang. Wala. Nagpilis kayo nga ro din tatang. Tamangan kayo. Nalpas kami nanangan itay. Mala, mangan kayo. Una yan, no kaano mat nga ado ti malabaan. Nadadaal pa'y lang mat ti washing machine. Ay, Ada ka di pare ko, Teresa. nadadaal sa mat ti washing machine tatang. Di mat agtayagan. Kita akban. Abangan nung matarimaan ko ba? Ha? Amuyo ti mang tarimaan tatang. Ipadas ko, siyak mo lang, di mang tartarimaan ka na iti appliances, ba? Hindi si bibiyag pa, na dilanang yaw.
At dati tools ni Edo ijay salas tatang. Ang mga nukasapulan niyo. Wait, irwan mo na ko. Good job kayo ita, tatang. Ha? Tinarimaan nyo kanumot yung washing machine kung nani bakit ka. Ah. Wan, pinagpraktisa kita. Da kayo kanupay tinagluto iti pangrabyan tayo. Ay, wala. Napluan damot ti Serbek, iti na ito abalay. Mabisin kayo ka din. Mangidasara ko niti kanin tayo. Nakaidasaran ti manugang yaw, tatang. Ay, ang gigitan tayo ko rin na mga na. Ang mga numailawan man na tao, may musko ti sida. Ang lalaki, dahil. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anyalaki din! Ne, apa yun, Cesar? Kakaysuna lang at akuri tayo day tangam imbarsak mo kit din. Kasano ajak makapungtot? Sumangpita ka na bambanog manipo di uma, kastoy kit din ti masangputan. Awan nalutungin na po'y, masida, agraman ka pa'y. Kat, umanayon day ta pagpupungtutam, Cesar. Lakas ta pala ang ti sungbat mo kanyak, Juliet. Sikaman mo tinabambano ka nagtrabaho, no di ka makapungtot, no kastoy ti masangputan. Sige, padasam nga ipalakam day ta kanyak ta para makita. Anya, Saan ka day nga ingkarim idi kanyak, ano asawaan nak? Agbiaga akasladon niya iti denam. Iso adi kan agrikla-reklamo ita. anya, Kay sumat! ha? Awan pa'y serserbi ti biyag no kastilang. Iso na ito tirumbang iti na ito atasa, taawan matlat may karga. Huston, Cesar! Nabuong amin nga imbarsak mo atasa! Awanan tinabati! Nanang! Nay, apa yan, balasang ko? Nanang, ni Cesar, nagkibori dya balahi. Anya? Ta? Anya man ti diyo nagkinawatan? Nanang, nakupitan dya takurimi nga imbarsak na. Sapayag may sa deja takurimi. Titasami, imbarsa-barsak na kat nabuong amin. Awanan tinabati ang kagawaan mi, nanang. Hay, jak amo kada kayo nga agasawa. Apay, anya nga min ayat tipuon kan rugi dayta. Kaputan na busy na si Mang Pet. Kas jay matanti naramid na. Anak ko, ang mga no di ka man ngamin nagluto, iso anak kapungto ti asawam. Saan, nanang? Katno kinunana nga agbiagak akasla prinsesa inton makiasawa akin kwa na. Diyak kaya ti agluto, nanang. Di ka tagat bawang akton? Ay, no way. Sana may bagay kanyak day tatrabaho. Bidot nga benday ta ka panunutam, Juliet. No si kati mabatbati iti balayo, rumbang asi kati mang trabaho kada kita. Tapno inton makasangpot ti asawam, adda ti nakasagana kanan na. Agkapi ka manang. Naimbag man, tapin masyar ka. Kasano, kat nalipatam siguro, ti agawit iji balay tayo, Cesar. Maya ka rin di agdan ti balay dananang am di ka pa'y pimasyar. Huwag ngagpay sumanang. Da kayo talaga. Ngamne, apay-apay per kapunto na itaos usaran nyo. Nangipanan nyo kadagat ti baso yo, inlako yon? Saan manang? Kat ayan na nga raw din ngay. Awanan tinabati. Gapu iti pungtot ko iti asawak. Imbarbarsak ko kat nabuong mata namin. Anya? Huwag manang. Kat diya akong naggatgatang paper kaplangan tapno inton malpas sa mausar. May budlang latan. Tani, sa dutmot ni Juliet ngagtrabaho ito nagtibalay. Ay, unay mo tanti kasta nga aramid nyo. Saan kayo pa'y lagay man nagbalbaliw? Ne, ultimo day tatakuriyo, nakupit.
Di mo ibaga pinatayab mo amin dayta, Cesar. Ay, kababayin nga klonen manang iso tipod na. Anya? Da kayo matgayan ti maranak ti waiting shed, nana. Ay, si kamot gayang balasan ko. Agur-urayak man itilugan. Mapan ko man pasyaran da Juliet kan Cesar ibalay da. Ay, wan anana. Kagap-gapok ijay ngam ay na. Maistresak matan ang nagapo ijay. Ha? Kasano ngamin kat sanda pa'y lagay man nagbalbaliw. Pasaray tumayab amin akagawaan da. Basta adalabas sit asanda pag kinaawatan. Ay, dayta nga raw, di parikot ka dagita nga agasawa. Idi na minsan, nagawid ni Juliet nga agsangsangit. Di na magkuno apay, kasjay manan, nagapadak at imbarsak ni Cesar ti takure kan baso da. Ay, dayta nga raw ti jakat nga ugali ti kabsat ko. Dayta lagi barbarsak iti anyala dita ti amuna no makapungtot. Ay, adamot ka mali ti anak ko. Di na amaw ti tumulong. Dayta ti pagpungpungtutan ti asawa na. Ay na, jak amaw no manupay pa magbaga kadakwada, sakbay nga makapagpanunot da. Agdinamagan ti aramid mo, Cesar. Aramid ko lang aya. Aramid ta adwa ko nam Juliet. Anya? Kat isumat, no saan ka kumangamin asado, sa anak mo't nga gungungit. Di ko namkit day, di mo amo atong palan ti karem. Anya? Kati sumat, saan ka di nga karim kanyak? Ano asawaan nak? Nasaya at to ti panagbiag ko iti denam? Kat nimpay ko na itakin ka. Anya pa ti pirukam. Anya tinasaya at iti biag ko ita, Cesar. Kat no nasaya at lat ti panagbiag mo, gaputa di ka bisbisinan. Kanam lat ta amin na kayat mo. Agsida ka iti naimas, kat adu pa ti kankanam nga ura de mangan lang ti ammum nga ramidan. Kat, ising-singir mo itantikan kanak, ha, Cesar? Ala, saan ka madanagan? Tainton bumaknangak, bayadak amin agastos mo kanyak. Ay, jak amukin ka Juliet. Jakon mau awatan da nga ugalim. Apay, awang ka diti plano yung aganak, Cesar. Ay, Ay, apay ngagsinay ka nga. kayat ko no saan kami amadaan iti anak Ronald. Saan kami mat lang aging kinaawatan iti asawak. Sa bagay, nakayumot din nakanayon ti isyo dito yung ili tayo. Huwag nga raw. Kababain, anya lakit din aya. Da kayo, ti ayan na dayta pare. Liklikan nyo nga nga ramidin, dagiti banag apakaibabayan ninyo. Ay, narigat nga raw daliklikan pare. Jak malapdan tagpungtot no sumang petak kat awan naluto amakan. Sa bagay, ori asino mo ita. Makapongtot no kasta pare. Huwag pare, iso adinakmat ko mababalaw. Ure na pintas gayam ti asawa no sadot. Useless mo't lang. Anya lakit din aya. Nanang, da kayo natin mapanagitulod ka dagiti natangkan prutas iti balay na manang Juliet. Ay, unay kamatan nga ubeng. Di ka maibaon. Sapay, banbantayak di baboy ka. Kaslang ngamin dandane nga ganak. Siya akong tagbantay nanang. Jak kaya ti mapanijay. Alakit din, itulod maon. Agmotor ka mapan. Jak kaya ti mapanijay nanang. Ang mga numaranak manan nga agap apadak at may ramanak pay. Apay, inramraman da kamot. Aya, iti apada. Katuan nanang. Agap apaday di namin sa nang ituludak manan iti prutas. Kan nga ni matamaan nga ro dati moging ko iti barsak ni bayaw akaldiraw. Aniya. Una nang. Iso na awan ti oras siya amang itulod ka kita. Bay anyo nga ro din.
May raman kailangan no agap apa na. Sika talaga anak ko. Mala, bay amon. Siya ko, ti mangitulod. Basta bantayam, dagiti baboy ko. Wala na. Agyaman nakadagito'y aprutas kan natang nanang. Di yu inyawag, tauray siya kumatim may nangala. Ay, di nakakayat nga awagan ti kabsat mo, takasanaw. Kasla makatawan pa iti palabsan sa kasumungbat iti awag. Nalabas kayo umat, nanang. Kat isumot ngamin anak ko. No apay ngamin amabayag ka asumungbat iti awag. Basta, nanang. Kan maysa, amangan ka no, numatuluyan amatamaan timuging na iti patay-tayaban nyo ang kaldero. Ha? Naranaan na kanukat, nga agap apa kayo nga agasawa. Kat tumaytayab mo't kanon, dagiti kaldero yaw. Kadjay manugang yo, nanang. Ay, agbalbaliw kayo kit din. Tauray siyak nga inam, maumuma ako, niti dayta nga aramid yaw. Nagbanglo na ti barako akapiyo. Ngam kaslaawan mo't ganas kong agkape. Igapo ka rin tawan gatas na manang. Pasensya ka na. Talaga ngamin nasaan kami nga gatang iti gatas. Saan ading ko? Ngam paper cup mo't ngamin dito inyawat mo. Apay, awan aya baso yo? Wano, sadot kayong aginaw. Saan manang? Ang nakulpi mo't ngamin nagiti baso mi. Nagiti breakable, awanan nagbate. Ay, kasano umat ngamin, pinagbalin mo nga eroplano dagiti kagawaan nyo. Tumayab mo't amin. Basta manang. Saan mo't ngamin na maliklikan? Liklikan nyo ti agapa kunakmanan. Tapno maadaan man mo ti ragsak ti balayo. Uwan manang, ikagumaan may. Kahit matuloy ka diti pa nagsilibraryo iti kasangay ni bakit mo, paray. Uwan pare. Barang daytan ti pagpatinggaan ti panagap-apa yaw. Uwan nga rod pare. Tani, kasla awanan ganas ko iti relasyon mi nga agasawa. Takasanaw, kanayon kami matan nga agapa. Amangan nga min no awan ti kaaso-asukar mo nga asawa, paray. Iso akas dyan ti asawa. Anyang awan ka sa sukar ko. Saan ka aswait? Tikat ko asawa, paray. Nalamyungak mo't nga asawa. Agam sadot nga main. Isa kanayon akmat nga agungat ah. Kasapulan nyo siguro ti pamagbaga, paray. Tanay, kasta kayo matay. Bueno, ulitin nyo nga tati agkasar. Tapno, bilinan na kayo man ang nagitininang kaninong yaw. Una yan ti kastoy na Carmen. Syakmat na ti mababain. Apay ka day balasang ko. Adugayam ti bisita ni Juliet. Kat ni, nagkurang dagiti paper plate aginatang da. Aniya, kat ay nangay ti panganan dagiti raduma. At da man manu a plato da. Ngam amoyo ka din ana. Iso ti sang kadilaw dagiti bisita. Anyamot dagiti a plato, nakupi-kupit. Kasla panganan ti aso kun kunada. Balay siguro ti sadot daytoy kunada pay. Ay na, nakababain nga agpayso dayta. Wan nga rod nana. Nakarkaro manan adya maysa. Nakunana, apatayaban kano ngamin ni Cesar ti kagawaan da tunggal agapa da. Kat amangan kano no pantikan bralaang ni Juliet ti di napatayaban. Aniya! Naging joy iti kasangay ko. Apay ka di bakit? Ha? Bakit ko nam kanyak, Cesar? Uwan, bakit? Ay na, saan ta ka din nga gap-apa, tanay. Datati sang kadilaw na iti karuba. Agrama na iti bisita mi di kasangay mo. Uwan nga rod lakay. Pati plato taan na kumpit nakita da. Uwan nga ron, kababain. Sana bali agatang tantumanan. Ngam di mo ngamin ibarbarsak Uwan, bakit?
Basta agbalbaliw tan. Uwan lakay. Malangaron, rumarakon. Mapana ko ni ti garden. Nagsapa ka mata na rumwar. Itang agsapa ti mayata pa nag-spray ka nagtimula ta. Isa ronom to di balon ha. Oray day tay agalas utsaw. O sige nga Rod, orayam tulat na tibalon mo. At to yung tibalon mo, Cesar. Isoblim na tabalon, Juliet. Anya? Imbagam nga iyumay ko? Sa ita, ibagam manan nga isublik? Agungat ka pa'y? Si kalangarudan ti intuludan da iti kanan na. Taasino ti sana makaungat. Alas 10 iti aldaw. Kat anya nga oras sa pimanaw kay Jibalay. Alas 5. Iso akinunak nga alas 8 nga yagmo na tabalon. Oho, adula amin. Naaldawanak nga rod. Ipapilit mo nga raw dahit alas 8. Anya? Di mo ka di pinanunot nga amangan numabisinan ti balunam. Isoblim na ta. Awan ser-serbim nga asawa. Di isublik no iso ti kunam. Ibalang ko pa yan no iso ti kayat mo. Naka-ar-arti ka man. Alan, ipanaw mo na tabalon. Tayos les mo't lang. Makay remedyo akiti kanag. Uray kan Juliet. Di ka pa nakaisaang itinapaw. Anya turasan? Ay unay kan Cesar. Itay ka pa'y laagsapang agung-ungat. Kat no kay bagbagam idi parbangon asantan nga gap-apa. Ay, makauman tumot kami na tangararamidam. Ultimo agluto itinapoy, di mo maaramid. Apay, awan ka rin bagas. Day taman, may sasako. Apay, di mo makita. Adumod gayam ti bagas, ngam apay adi ka naglutaw. Nabambano ka nagtrabaho. Sa ita, awan madalunan, analutaw. Ay pasensya kan nag-enjoy ak nag-Facebook. Anya? Ay, dahito ti may parbang iti dahito a cellphone. Ay, Cesar! Di mo ibarsak to cellphone ko Kanday ti abagas, isumot la di da ilutaw. Sige! Ipurwak mo amin dagita bagas, Cesar! Agrama dagita asukar kan asin! Aguma ka! Ibalang mo amin! Bala! Manang, umayak man makipangan. Ay, katuan a Cesar. Ngam, apay takas dito in text ni Juliet kanyak. Anya ka di manan ti text na di apapay. Idi agsapa, nagungot ka kanumanan iji garden nyo. Kat impasublim ti intulod na abalon mo. Ha? Kat itay manan, agong ungot ka kanumanan asimmangpat. Kat tidakas na, imbarsak mo kano ti cellphone na, iso anadadaal. Kan imbalang mo dagiti bakasyo, iso nga awanan ti isaang na. Kasano adyak agunget, pimarbango na kidagsapa kat imbilin kon nga agibalon iti alas 8. Kamanyat orasan iti simbangpot iti garden. Alas 10. Nabisbisi na anak ka nagtrabaho, naladaw pa yan ang ibalon. Katawan mo tararamidin na iti balay. Basol na mo't lagayam. Uwan manang, kat itay manan, saan anak kalutaw? Isa aga po iti asar ka, imbalang kon ati bagas may. Hanggang may na. Mga anak man pa'y, sakbay nga ituloy ko tag-istorya, tanay. Mabisinak una yan. Ading ko, bidot mo matday ta. Imbes nga ibalang mo kumati bagasyo, binagaam ti asawam kat nagluto ka. Anya nga ita, nabisinan ka lang arudan. Ay na, ti asawam, ayabam to man tagsasarita tayon to. Saanan ang nasaya at ti mapaspasamak iti nagbautan nyo. Manang, Liklikan nyo ti agapa. Tamay sa day ta amang itunda iti pagbisinan nyo nga agasawa. Inyawag ni Helen ti inararamid yo nga agasawa. Nanang, makantayo pa'y man, sakbay kayong agsermon. Ay unay matdaytan nga aramid mo, Juliet. Kasla kayo laubeng. Kitaan nyo man dayta. Gapo iti bisin nyo. Nagsiawid kayo nga agasawa. Basol ni Cesar
Apay nga min nga imbulang na ti bagas me. Bidot yung matday ta adwa anak ko. Di ka nga min agsadot-sadot tapno saan nga agungot ti asawam. Ni mat Cesar, day tala agi barbarsak iti anyala dita ti amuna. Ultimo bagas, ibalang na. Day tangarod nanang. Mala, bayam anak ko. Inton bigat, agurnong tayaw. Pagsasaritaan tayo ti mapaspasamak ka na kayo. Parang maurnos ti nagbatan nyaw. Tamaday ti agasawa akanayon nga agapa. Awan ti nasaya at nga ibunga na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Amo mayang, edi na minsan nga aldaw amadlaw ko. Nagaddayo ti turong dagit imatang mo. Ha? Apay, ada parikot mo? Ibagam ano da parikot mo, tapna mo. Anyat among, no da maitulong ko. Pampanunotak ngamin no kasanok nga i-break ni Rudy. What? Ni Rudy? I-break mo? Naumakon kan kwa na. Awanan ti ayat amarikriknak para kan kwa na. Anya? Makapakigtut ka matan mayang. Siguro, ada sa baling agar-aram ken ka, iso anak ko namday ta. Kwa? Oho! Dagita nga style, amok dagitan, mayang. Agpudno ka, asino tagdadaton ken ka? Agasam man, ta i-break mo ni Rudy. May salang atawan. Makagraduarin di kursun a kinapulis. Basta, saan kon nga'y ayatan ni Rudy? Uray agbalin to a pulis, saanin nga agbaliw ti pangadang kwa niya. Anya? Panunutak ana impag no kasanok nga i-break. Kunak anagasat ni Mayang. Japutan na adan iti kaayan ayat a responsable. Ngam, kastamat gayam timbaga na ka? One friend, yak man amoy ti dayja babae, napakalatratan akayat ng i-break ni Rudy. Sayang. Nagsingpot ni Rudy. Kan nakadkadlaw anapudno ti panagayat na ni Mayang. Ti ko nang gidi, at sa baling agar-arang kinimayang, iso ang padalos-dalos man ang ti desisyon na. Ha? Asino ay ko ma? Diyak pa'y masigurado no sino. Ngam amok nga da. Itikas di kargaraw na. Amok latan. Ay una yan day dya Mayang. Padalos-dalos iti panagdesisyon na iti biyag. Siguro, kontraktor tagar-arang ken kuana. Iso ang naibawing kuno, ti panagayat na. Hay, ti awanan bain, a babae. Apa anak ko ng kanyak dayta mayang. Kinapudno na. Mas dawak hindi dayta nga imbagam. Pasensya ka kuman, Rudy. Ngam ibagbagak lang tipod no. Anya? Awan nga minan mariknak a panagayat ko kan ka. Nga mayang. Awanan ti adu pa sa Rudy. Dahito yun ti maudi a panagsarak nun panagsarita ta. Anya? Mangsapol ka lang iti sa baling ayatam. Saan asyak? Tano siyak? Saan kan ngay ayatan? Amok a masakitan ka. Ngam amang ano at adala ang amasakitan ka. No agtali na adaklat ta. Ngam iti kinapudno na. Kat saan ka matin ngay ayatan? Amang ano? Ala, ditakan. What? As easy as that, ti panang i-break mo kan kuana, friend. One friend, imbagak lang mo tipod no? Pudno ka dyan. May nalalaman ka pang pudno, ha? Alaman nga ron, ipudno man itakanyak no asino agar-aram ken ka. Ha? Ama kagapo, iti kanayon mo apa nag-isem, dang nga. Si kakit di mat. Maalaman, ibagak kan ka. Ngam pangaasim ko maata saan mo pang ibagbaga iti uray asino. Kunaktumot ka. Ha? Saan mo mat ama i-break ni Rudy nga awan makagapo? Ha? Kwa? Malala! Ibagamon! Dang nga.
Ni kwa, ni tebeng. Anya? Nita ba? Nga kontraktor na kabarbarulaang dito yung lugar tayo. Wan, tall, dark, and contractor ko naman. Anya? O kiste sa ba? Lakatan. Ay, ni Rudy ngagbalin a pulis. Insukat mo kit din iti kontraktor. Panagkunak ngamin, nanamnam ay to ti panagbiag ko, nunit tabang ti agbalin nga asawak. Kontraktor ngamin kat. Hayahay buhay anya lakit din. Isu balagayam asaan kun amakit-kita ni Rudy sumarsarungkar di tabalayaw. Tagayam, imbreak mount. Wala na. Naumak ngamin kan kwa na. Ha? Kat, asino kay tinakitak akakuyog mo idi na minsan alimabas kayo dito'y balay. Nagnisit magtalalakay. Nina naman. Ay, ibagbagak laang matipod no anakitak. Ni tabang dayjay nana. Wan, pudno anang isip ng kontraktor dayjay. Anya? Isumat lagayam nga imbreak mo ni Ruday. Gapot na insukat mo iti kontraktor. Ay, agan-anad ko iti panagsasao yun nana. Saan laang adjust a kontraktor ni tabang? Ha? Tall, dark, and contractor. Saan a kontraktor laang? Dakkel agaro ti makukwarta na. Dakkel siguro ti project na. Aywan anana. Katno ni tabang ti akin kontraktor iti flood control dito lugar tayo. Ay una yan mayang. Gapulaan ta kontraktor. Dagos mo nga imbreak ni Ruday. Anya lakit din. Dua bulan tan nga gayen ayat. Ngam aging gaita. Saan mo pa anatungpal ti promise mo kanyak? Ha? Nakunam kanyak nga igatangan na iti iPhone 16 Pro Max. Di ka madanagan, mayang. Umada din na malpas si kontrata. O, malpas lang na jay, tiba-tiba ti kwarta. Sapay la kumaangarot ta kasta. Wang ka di, danag mo na yan, kontraktor na ito yan. Ay wan gayam. Manungay ti mabingay mo ijay no bilang laang. Ay, dakil ah, milyonis ko naman, kontraktor o. Unis, Sapay la kumangarot ta pudno dayta. Tabang. mamati ka ka diti ibagbagak. Ang laki di, tibang, tiba-tiban tao o. Saan ka nga agar-aramid iti banag a pagbabawyak? Laglagi pa, nga imbreak ko ni Rudy a kaayan-ayat ko, para laang kan ka. Anya? Kat, kumusta kayo nga iti kontraktor akayan ayat mo mayang? Kat, as usual naragsak kami latakin tabang ko. Talaga mat alinipat mo anamin pinsan ni Rudy. Manipod na adaan ka iti tabang a kontraktor. Ay katwan atalya. Amok ngamin ang naragragsak nga amang tibiyag ko kankwana ngam itidan nanto ni Rudy. Sika talaga. Ay, jak amo no nyat makunak. Ngamala, sapay la kumangarod, tanit tabang ti kagasat mo. Ay wana, husto ka iti daytang imbagam. Nitabang at talaga tinaikari a para kanya. Tall, dark, and contractor ko naman. Anya lakit din. Ay, una yan ti kastoya panawan na. Di mo lagsardagan ti tudo na. Huwag nga ron na. Dagitili na ba kawas ko idi namin san pa yung aldaw. Aging gaita, san pa ang nagmaga. Awan pa kid din ti ipantikon. Ah, Madublin. ani, sika talaga. Uraysan ka nagpampantay. Inanamot o. Awanin ang kostra. Ay, sapay monson ka mabayag day to ya pa nagtutudo na. Hay, mabayag. Kas tati kinabayag ti pa nagsubli na. Ay, inayan. Day,
Tatila mo pang iturturungan mat. Katuan mo't nana, ang ano sa bagay, gusto lang, agbayag-bayag. Tawan pa'y na mag-aapantik. Nalakit din. Anya! Puno nga ta tinadamag ko, kumare. Ha? Anya man tinadamag mo, kumari Talya. Nadamag ko nga inianod ka no tinapig sa adanom ti project datubang a flood control. Hanya? Wen mare, gapo nga minday ti awan sardeng na pa nagtugtudo na. Kat, nitabang ni Mayang ay, nayanod nga takot laang. Ay, salbag ka talaga. Di pa ila nairaman ang nayanod mo. Tinipid dakit di ati materyales. Iso kastala ang kalakang inyanod ti danon ti project da. Day ti Jack masigurado ko mare. Basta tinadamag ko, inianod ti danom ti project da. Nangangamoy malansa, kumare. Funny, funny. Anya ti ko na? Ang mga nusan ang mabayadan ti project yung anayanot? Ay, hindi ita nga ron. Ti parikot mi ita. Natibag mo tan. Anya? Nakadkadlaw ngamin at tinipid mi ti materialize. Isang oray saan unay anapig sa tito daw. Nayanod ti mararami da project mi jo. Unay mo di jay. Anya? Ay, kung naklakit din no, iti kabiitan ang panawan. Kat magatang mo ti iPhone 16 Pro Max a promise mo kanya. Ay, kawanan ah. Pasensya ka maya. Sana balay. Tano, adan to man ang project ko asumaranaw. Magatang kunton, dahil ta cellphone ngay bagbagam, mayang. Oho, kaanon to pay dayta tabang. Manumotan abulan na inururay ko dayta. Kung naklakit din no maitad mo amin akayat ko, gapot a kontraktor ka, saan mat gayam? Anya! Imbreak ko pa'y mat ni Rudy para kan ka. Sa ita, mayan anot ti project yo. Anak ko nampay, asaan ang mabayadan? Una yan tabang. Salbag kita. Nay, matutudo ti panawin ita. Ngam igidgedan mo maday ta pa nagluluam si kamayang. Abay, Nana? ada parikot mau. Awan na na. No awan, apay nga raw na kasta tilangam. Nakadkadlaw mga ada parikot mau. Ni tabang ngamin nana. Ha, taapay. Slag bababawi ako na nakiayan-ayat kan kwa na. Kung naklakit din no kontraktor kat ado kwarta na. Saan mat gayam? Nanguno na ita. Anayano ti project nga aramidan da. Salbag kit di amin asalbag. Ni, awan mo ti nakakatkatawa iti imbagak. Apay nga katawa kayo. Makakatawa ang laan mo ta. Si kakit di may. Apay no kontraktor ayang gamin ka ado ti kwartada. Aha, nangalala ang matikas na mayan. Nana, Napamulaki din imbreak ni Rude, anapudno, kan manulaangan atawan, agbalinan apulas. Ay, sinayang maumayag, anya lakit din. Insukat mo lang iti kontraktor, nga awan mat kasiguraduan ti source of income na. Hay! Imay kalagayam dito, tapno agsangit-sangit si Kamayang. kasapula kami ti makasarsarita ita, mare. Dahil ti panyok. Anong sam? No adaman takin basol si kanaeng. Gapulaang dahil ta iti padalos-dalos a desisyon mo. Salbag ka. Anya? Anya nga ita, kunam ide, naragragsak nga amang tibiyag mo, no nitebang tagbaling asawam. Ngam iti dadya arodi. Ha? Agasa man, takiladlat tanti pa nang ibrik mo kenkwana para lang kinitabang a kontraktor. Ngam ita na yanod ti project da, agsangit-sangit ka kasta. No way! Mare. Awan mon, mayang. Inulaw na kalaang dadya kontraktor mo.
Dahita, ti magadab mo iti kaslapaltan, apa nagpampanunot mo. Anya lakit din. Oh, apay pala ang imay ka dito'y balay mi. Ay, kwa? Imaya ko na, saan ka magaming reply ka lagi titiks ka? Di ka pa isang batan, tiawag ko king ka. Nag-break tan. Anya? Saan ka mat siguro at tulungan niya? Di ko nak, ag-break tan. No amok la ko mga awan gaya maganap ko kan ka. Saan ko la ko man nga in-break ni Rudy idi? Saan ko mamakas ta? May yang Ay saan? No kunak ag-break tan. Awanan ti ado-ado pa asao. Ha? Di da ka pala inyano ti nagpigsa adanom. Idi na yano ti project yo. Huh? Salbag kide. Awan sir-sirbim a kontraktor. Nita, idanalis ng mitay. Ay talaga! Idadanas ka talaga. Ano? Si kala ang tipor a kontraktor. Anya lakit din. Bayang, napalabas ko matitay ni Teba nga kayan ayat mau. Ha? Kasla makasangsangit mo italimabas. I-break ko nga minin nana. Ha? Impagarup ko, ananamnam ay tibiyag ko kankwana, ngam saan mat gayang. Ay, Diyos mayo, marimar. Anya? Iti kinaado ti impromise na kanyak. Iti odi na, nayanod laang ti kontrata na. Di pala nayanod ti awanan pa'y na kontraktor. Amom si Kamayang. Nagmayat ka ako dutan, tapno man mariing ka. Agtagtagainap kan sama nga main. Nana, Ay, jakam mo, no anyat ibagakan ka. Anya lakit din. Awan? Awanin ang arud mayang. Awanin ti kanayon mo nga ipampanakil tall, dark, and contractor. anya? Nakunam, adi pa'y lamayanon ni Tebang, iti panakayanon ti project da flood control. Kaya't nairaman kumamatan da ita, panagpampanunot mo baribar. Anya nga ita, naiwan kang nga. Tall, dark, and contractor sasawam. Awan mat, nagmamaayan na. Ti kinaado ti impromise na ken ka, iPhone kas kadaan niya dita, awan tungpal na. Siyo nga. Si Kamat, awan pa'y nasayaan nga ibalakad mo kanya kagayam mo. Pasig nga kakadakos ti sa usawang mo. Ay napaw, maiyang aya. Uray adda na sayaan nga ibakaken ka. Awan mo ila serbina, tabaribar nga rod, ti panagpampanunot mo. Nagsingpet ni Rudy. Ngam imbrik mo laeng para iti tall, dark, and contractor. Tabang. Anya ita? Ha? Hey. Nala. Ita nga imbrik mo na tabang kontraktor. Mangsapol ka manan iti politician ang naglaing agdawat iti pondo. Barang tumama ka. Salbag ka. Sipating ka na eh. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.